Jagru leve, li la depi Dukan Nies, Bala bofrer ki sekreter kabine, vinn anba, si ou apel Nela Hanoumanji, ou rant dan Landscape, ou gagn 250 000 roupi lapey. Si ou apel Sheila Hanoumanji, ou gagn drwa vann biskwi dan airport. Si ou paran, si mwa, apa ou, la ou pe vinn chairman, ou pe vinn chairman dan IBA. Ou vinn enn tigit pli anba, kan ou get Anil Gayan, so madam enn GI, so garson dan State Bank Innovation Head, so Zann, enn lot Zann head dan Tourism Authority, enn lot bofrer pou li, apel Boujwari, li, li head dan tourism mem. Ou vinn ankor, enn so kopinn, ou ta mout. Aster, ou vinn inpe pli anba, ou get Pravind Jugnauth, so bofrer Kawlesar, Competition Commission, so madam chairman MQA, so belser, enn komiser, lot ankor dan Landscape, enn Pravind Jagru, enn so fami, Sugar Investment Trust. Ou vinn enn tipe anba, ou trouv Raj Dayal, sa non la gagn onte pou pran. Dan parlman fek la ti ena, fek la dan parlman ti ena enn mosion ti pe debat, fode ou lir seki Shakeel Mohamed, nou kamarad, inn koze. Kan ou get komision danket ki'nn fer lor sa boug la, ki'nn koz lor sa boug la. Panse zot mem, roupi ki santi kan pe rant dan kont bann boug. Enn deziem, samem soz